Uagut Ilinniarfissuarminngaanneersuuvugut, 2012-imi aallartippugut, ukiut pingajussaat atuarpugut. Taavalu studiarejsernerput Islandimut, Londonimut, Danmarkimullu oqaluttuarissavarput. 61-iilluta aallartippugut. Taava aallartikkattali klassit pingasugatta aallarteqqaarluta. Ataqatigiittorujuugatta ilaa malugivarput. Ingerlaannavik. Ataqatigiittorujuulluta. Taava ilai pausertarput aamma allanut taanna takkuttoqartarpoq. Ullumi immaqa 55 missaaniippugut ilaa. Qaqugu naammassissavat? 2016 naammassissaagut. Tassa aappaagu. Aappaan aajuna. Juunimi. Taava tassa ilinniartitsisunngussaasi ilaa. Sineriammullu siaruarlusi. Nalunngikannerpisiuk qassit avannaanut, qassit kujataanut, qassit tunumut tassani? Uanga angerlarniarpunga. Illit aamma? Arlallit angerlarniarput, ilimanarpoq. Uanga aamma angerlassaanga neriuppunga. Kisimiillunga Tasiilarmiuugama. Taanna neriuppunga aamma arlallit nassarsinnaasallugit Tasiilamut. Uagut maaniiginnassamaarpugut. Maani periarfissaq aamma ajunngitsorujussuuvoq, taavalu uiga aamma suliffigissaartorujussuuvoq. Taanna pillugu uninngaannassamaarpugut. Uanga aamma Nuummiiginnassamaarpunga. Uanga pissanganaq. Ilimanaq avannamut katsallunga. Taamatut ilinniartitsisunngorniarneq qanoq ippa? Nalunngilara ilasi meeraqarlutillu pisut, mikisuuteqarlutillu. Unammillernarpa imaluunniit qanoq ippa? Uanga pingasut meeraqarpunga, ueqarlunga uima tapersersuilluartorujuummanga. Ajornerusumik misigisaqartanngilagut. Soorlu napparsimagaangata uanga atuartarpunga. Ajunngilaq. Taava pingaartorujussuuvoq ilinniartuuniaraanni qiterneqarluni. Aammami soorunami qiterneqanngikkaluarluni tapersersorneqarneq. Kisianni aamma malunnarpoq ilaatigut pikkorissusaa aallaavigaanni piumassuseqaraanni sunaluunniit nangineqarsinnaavoq. Taanna paasitikkusunnartartorujussuuvoq, ilai pikkorittorujussuullutik arlaatigut ilinniakkanik kinguaattoorsinnaasarput. Ilinniartuuninnaanngitsunulluunniit aamma piumassuseqaraanni sunaluunniit nangineqarsinnaavoq. Siunertarineqartoq. Ilinniarfissuarmi ila atuartuulluni ineriartornartorujussuusoq uanga misigivara. Siunissami akisussaafferujussuaq annertooq tigummisussaavarput. Taava praktikkeraangatta massakkut pingajussuaq praktikkerpugut. Praktikkereerneri tamaviisa uteraangatta soorlu alliallassimalluta inuttut. Uanga taanna misigisarpara. Aammami ilinniarfitsuarluni ataatsimeerartarnersuuvoq. Ikioqatigiittarpugut tamatta arlaatigut. Sutigut tamatigut. Soorlu arlaatigut suliassaqaraangatta eqimattanik suleqatigiilluartaqaagut nuannersumik. Qaatittarluta opgavelioraangat. Nuan. Taava aamma studierejsernissatsinnut aqqutigisorujussuusimavoq, katersiniarnerit assigiinngitsorpassuit ingerlasimagatsigit. Ilaatigut sulisinnaasarsimavugut Katuami, taavalu aamma bussini asaasuulluta. Aamma sunimaa sulinikuuvugut? Ilinniarfissuarmi katerisimaartoqartillugu bartenderisarpugut asaasiisartalluta aqagukkut. Qassi. Ilaatigullu aamma ilinniarfissuarmi naammassisunut, qanoq, saqisuusarluta, asaasuulluta, erruisuulluta. Tamakku aqqusaarsimavugut, taakkuinnaasimanngillat taava aamma tassami angalaniartuusugut amerlasoorujussuuvugut oqareernittut. Taamaasillutalu aamma ataqatigiinniarnissarput pilersaarusiornerillu taakku aqqusaarsimavagut. Saniatigullu aamma unammillernartorujussuusimavoq Soorlu billetsinut aamma bestilliniarnerit inunnut 30-nut, 32-nut, nalinginnaasumik allaanerujussuusimammat. Taavalu inissarsiornerit. Aallarteqqaaratta New Yorki siunertarinikuusimagaluarparput. Taava kisianni aningaasat aporfeqarluta, plan B-qarpugut, plan B toqqartariaqarsimavarput. Pissutigalugu sulinerujussuusariaqarsimagaluarpugut ungasinnerusumut angalaniarnitsinni. Taavalu ila pilersaarisiileritta soorlu tusarnaartitsineq aaqqissuussiniarluta. Taava ilinniarfissarumi ilinniarnitta nalaani suliatsit ilinniagatsit ilaatigut takkuttarami amerlasoorpassuit. Piffissamut aalajangersimasumik piarigatsigit. Taava taakkua katersuiniarnissatsinnut piareersaatigigaluakkavut tunulliuttariaqartarnikuuagut. Angumeriniassagutsigit una aamma ilinniarnerput. Taava ilinniarfissuarta aallarteqqamiisalluta aningaasanik katersilernikuuvugut, tamatta, qanoq, kontomik pilersitsivugut. Taava qaammatit tamaasa oorisiatsinni uagut naak ilinniartuinnaagaluarluta 300 kronimik tassunga kontomut ikioraasarluta angalanissarput piumasummartinniarlugu. Qassit kroner katillugu maani katersorput? 6900. Ja. Ja. Inuk ataaseq. Toqqaaniarnissinnut sumunnarfissamik toqqaaniarnialerassi suut aallaavigalugit toqqaaniarsimavisi? Suut pingaartillugit? New Yorki aalajangeraluaratsigit meeqqat atuarfiit assigiinngiiaartut imaat misissorniarsimagaluarpagut qanoq ingerlariaasii takornariarniarlugit. Taava Plan B-mut neriataaratta Londonimi imaat meeqqat atuarfiit attavigineqattaaraluarpaat privatit taavali pisortat pigisaat, atuarfiillu assigiinngitsut akineqartarsimanngillat imaat sillimaniarneq eqqarsaatigalugu mattutsinikuusimagamik. Avataaninngaanniit taamatut saaffiginneqaannartartut. Qanoq, saaffiginnissutigineqaannartut ila. Taava kisianni nassaarpugut ilinniartitsinngorniarfik universitetet. Tassani pulaarpugut. Qujanartumik. Kisianni Islandimi nassaareerluta meeqqat atuarfianni. Aamma alakkarparput taanna. Marlunnik immikkoortortalik. Aappaa mikinernut. Første klassini, syvende klassinut. Taava aappaa første klassini naammassinissaata tungaanut. Taanna Islandi soorlu assersuutigalugu Danmarkimut sanilliullugu uagutsinnut eqqaanartutut isigineqarnerusarpoq tassani. Soorunami allarujussuugaluarluni kulturitigut. Meeqqanut ilinniarfeqarnera maanga sanilliullugu allaanerungaatsiarpa imaluunniit qanoq malugivisiuk? Maluginiagara annertoorujussuuvoq tassani, atuarpukkut oqaasereerikkatsigu assingusorujussuusinnaagaluarluni. Kisianni assassorneq pingaartinneqartorujussuuvoq. Pissutigalugu aamma taakku inuussutissarsiornerani mikineraniit ilinniartilereertarpaat, qanoq pingaaruteqartigisoq assassorneq. Imaanngikkaluartoq taakku tamarmik assassornermik ilinniaqqissut. Kisianni aamma ilinniakkat annertoorsuit makku assassornermut tunuliaqutaqarsinnaasarmata. Taavalu tassani aamma eqqarsaatigineqarpoq niuerneq, avammut nittarsaaneq. Taamaasillutik mikineraniit perorsarneqarneri tassani nuannaarlerinarput. Kalaallit Nunaanni aamma eqqikkusunnarpoq. Pissutigalugu maani atugarsarneq pingaartittorujussuuarput. Kisianni aamma eqqaamassavarput assassorneq qanoq pingaaruteqartigisoq Kalaallit Nunatsinni. Kalaallit Nunaanni taanna eqqinniarneqartariaqarpoq aamma, pissutigalugu avammut nittarsaanitsinnut taanna pingaartorujussuuvoq. Malunnartorujussuuvoq aamma Islandimi assut tiimip iluani. ila pulaaraluartugut, iseraluaraangatta meeqqat tamarrassuarmik allamik saanni ajorput. Ilinniartitsisuisa soorlu tassa suliaat ingerlatiinnartippaat, tassami unittoqanngiilapput. Pimoorussisorujussuit meeqqat. Issiaqqissaartut tamarmik suliaqaqqissaartut. Taakku aamma masattarfimmi ila massattut. Shortileertut, qarleeqqat, massakkut. Meeraq, mikisinnguit. Namminneq imaattutik. Nukappiaqqat qanoq allaat. Bamsilersimapput qilattaallutik. Qilattaaneq aamma pingaartittorujuugaat ila. Maluginiakkat ilagivaat aamma soorlu angajoqqaat qaammammut akiliteqalaartarput atuarfimmut. Aqerliisut allallu atortutsat pisiariniassagamik. Taava akisussaaffik meeqqat namminneq tigummivaat taamaalillutik asanarterisaqartinngilaat namminneq angajoqqaamut akiligaramik. Taanna alutornaq. Malunnarpoq aamma angajoqqaat tapersersuisut assut. Meeqqat, meeraatertut atuarfiini. Taama. Unnuk quleqeqqanut aallartussaagatta. Taava arfineq-pingasunut mittarfimmeereertussaalluta. Isaavugut. Sila qiianakujuppoq ila. Uernaasakujuppoq. Suli juleferiarluta. Suli juleferiarluta. Taava ilaq isan ailera. Kisianni soorunami ila taava isermat tamarsarut nillialerpoq. Aappaluttuinnaallu sunaaffa paatseersimasoq. Qanormaa? Aallalivikkit aatsaat. Tunniutereersimagami. Taava uagut tutsunerujoorpugut. Timmisartumik ikivugut. Ajunngilaq. Imiitigut tamaasa piiarpaat. Piiartussanngammassuk imaappagut sunaaffa ajunngilara. Imerrattorsuullutik. Imerrattorsuullutik, imersuutoorlutik qaalerlutik. Ikiliutti. Ajunngilara natsaannarsi. Unnuaannaq angalavugut ila Islandimi. Tamatigorluinnaq unnuaannarmik angalasarpugut. Unnuaannaq. Tamatigut anersatta. Tamatigut anersavarput, silaannaap anersavarput. Akikinnersiorlugit aamma taakku toqqarnikuugatsigit angalanissagut. Taava sunaaffa unnuaannarmik angalasarniarluta. Ila unnuaannaq. Sinittanngilaq. Islandimi meeqqat atuarfianni pulaarniarluta. Bussini ikigatta. Nå. Niisippaatigut. Orang, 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 niisippaatigut. Illaatuagaa ikigatta. Aamma aatsaat utertilluta. Ikigatta taannaqaat bussilerpoq. Kiisa qaammariartigu. Tassa marloriarluta ila. Busseqattaariarluta. Inortuilaarpugut maanna tassani. Sivikitsunnguamik immaqa 15 minut missaani. Sunaaffa bussi illuatungaani ikisissaaniarluta aappaanik ikisinerat killormoortut. Taava Islandimi kaajalukariarlugu aataapput pissatsinnut apuulluta. Taava soorunami aamma amerlalaarami ila naammagittaalliorpalulaarami ila. Hej, ja. Hej, hej. Oqaannatsigu takornariarsuuvoq. Taarsuup ataani. Qaammarsiusimalluta illarsuutoor. Asuluunniit Islandimi aamma bussit. Sukkat ilumut aallarujussuarlutik ila bussersilaasaq. Unilaaraangat siumut imaaserujussuarlutik. Taanna nilliaqqat. Ulorianarput. Islandimi biilit. Tuaviin, tuaviin, tuaviin. Quasattorujuugamik ila aqqusineq makkornaannaavikkami. Islandimiinnit nalaani. Nataqqernaannaavikkami. Taava aamma Islandimiinnit puinaatersiaralugu neriartoratta restaurant kaavit. Ilai quiagivarput imaat isigillugu taanna kaavit nerianngilertarsi kaavinnerani. Islandimi neriartoratta januaari 7-ianni. Ilinnalliittoq. Illit inuiaat neriartoratta tassani Perlen Hotel. Naa, neriniartarfik. Akimasooq. Tassunga qullerpaamik sunaaffa kaavittoq, ammalortorsuutaa neriniartarfik. Taava ingikkatta malugilerlugu soorlu uninnganerit. Sunaaffami kaavit taanna neriniartarfik. Kaavit. Aammaluunniit isikkiviat tamarmik ila igalaajunga. Island tamaat Reykjavik tamaat takusinnaallugu. Taava nerileratta assut imaat. Puutarujorujussuaq aggiikkamik iluannerusassanngimmat. Taava aalisagami. Qanoq oqaluttuaannarsi taanna uanga eqqaamannginnakku kalassisoq. Aa, pikkunaagisimagaangakku taakkua imaattoq. Tiaraaja. Tiaraaja. Pingasut. Puutaasarujorujussuaq taanna nerisimavaa. Kingusinnerulaartukkut aggiikkamik kannimut Sunaaffa suppitilerlutik. Kalassigamik taanna mineraakas nereersimallugu. Nerilluarujussuarpugut. Fem stjerner restaurant. Taava uagut aneersoorami, ila aningaat aneersoortoq. Taava quasattorujussuulluni. Kikkut tamaat tassartigut. Uagut. Pilunngaarluta ilagullu marluk. Halvor. Aa, mi Halvor, Halvor, Halvor. Taava oqarata Halvor. Okay, Halvor. Angerlarniarluta naamik paasinailarami sumunnassanersugut. Halvor ringilara. Halvor ringilara. Halvor. Ilaartariaqarlugu. Taava apuuppaatit. Sialittuaq. Sialissuaq aneersuaq. 14-ikkaangatta. Gruppit marluk. Taava uagut immaqa unnuit aappaanni ullumimut Islandimiippugut pingassisamut. Pingasut. Pingasut. Unnuit aappaanni, unnuaani iterama immaqa uanga marluk eqqaakka. Nikintaartuinnavigama suut tamaat. Nikinnerussaaqqinnaarlunga eqqumagama eqiivillunga. Qiviaraluarama suut tamaat taartuit. Haja, nikikkuma iterteqatsillunga. Aqagu oqaluttuarama, naa unnuaq eqiivarma marlunngulersoq. Uninngaqqinna. Sunaaffa qatsiilluta taamaaleqana. Nikittoq. Immitsinnut ataqqisorujussuugatta ila angalanitsinni. Nikinnerussaaqqinnaarlugu eqiitsinni. Akuataarnikuugatta inuit, ini ataaseq taasiniffii 14. Sumi. Islandimi. Islandimiilluta ineqatigiippugut 14-iulluta taava Londonimi sisama. Sisama. Taava Københavnimi marlukkaarluta. Kiserlaan tassani. Marluinnanngoriartoq. Taava aallariartorpugut Islandiminngaanniit. Blue Lagoon aqqusaarnialerparput. Naak pitsaanertorujuugami tipeqarnerartaramikkit. Naak tipittorujuugami. Sunaaffa tipeqanngortoq. Ukiukunnguit ilaa tipeqarpiarnani. Aa. Aasakkut. Kisimi. Ikilerluta taqqamani tassami silami anissaagatta ilaa. Qiianartorujuugami uffartarfimmat ammarmat. Nillialluta qiianagaarmat. Sunaaffa ukuunaarlu. Nalittarfimmi ikereerluni mata ammarlu anitsallu. Nuansersuutaaratta. Taqqamani imaat silami nalunnguarujuuleruttorluta aamma taqqammaarujussualerami orsussinnaanata tarajuinnaagami. Kiinagullu tamaavimmi ila maskernikuugama maqqarsoq. Soorlu alertuarsi. Nuannersoq. Islandiminngaanniit Tuluit Nunaannut taava qassit timerpisi? 3 timer. 3 timer. 3 timer, ja. 3 timer. Iceland Airimut ilaallusi? Naamik. Naamik. Jet, EasyJet. Aa. EasyJet. EasyJet, ilaavugut. Tuluit timerput. Ja. Assut aalavugut. Aa. Aalaartorujuuvoq. Ja. Kisianni aniguivugut aasiit. Tikeqqaarassi eqqarsaatigalugu Tuluit Nunaat takornarlugu. Uanga Londonimeereernikuuvugut 97. Aa, aa. Taava Ilisimatusartut taakkuullunga. Uanga kianaarpara Londonimut tikikkatta. Yes. Januaariugami ilaa isumaqarlunga qiianut. Danmarkimi soorlu januaari taama issittartigisoq. Uanga taama ateqarluaraluarpara kiag, nuann. Ja. Silaannaq. Kisianni unnuami tikikkatta imatut takusassaqarpianngilagut. Taartuinnaviugami. Taanna ernumanarnerpaaq bussertitsisut taanna sumummiit ila parkerersimava. Bussinik attartornikuugatta. Sumummiit parkererput. Ernumanarnerpaaq. Taava mittarfeqarfimmi tikeqqaratta tassa bagagiutigereerlugit, mittarfeqarfiorujorujorujussuugami taavalu taakku bussit orniniagassagut tammaagatsigit assut. Taamaasilluta ernumaleraluarluta. Pikkorissorpassuugaluartut angalaarujussuartartittaqaraluarluta kisianni pilluta nassaarivarput. Ila kisianni siusuallaanngitsumik ujarlugit. Ila. Kisianni perulinnalaarama aamma. Kastrupimut soorlu sanilliutissagaanni qanoq anginerujussuaq imaluunniit taamaappaat. Anginerujussuaq. Anginerujussuaq. Ataatsimoortariaqavippugut tassani ila. Gruppiigatta. Gruppiinerput pillugu avissaartuinereersaartariaqarluta. Immitsinnut tamaaniinnissarput. Pingaaruteqarpoq. Taava taakku aamma Londonimi tassaniuneq anileratta mittarfimmi taava tassunga scannerput passi. Uanga kisianni passera allaanerugami allakkoorlunga aatsaat anivugut. Aamma kiinagut immikkut scannertitsissagamik, passigut scanneriarlugit aamma kiinagut sunumaa aalajangersimasut isigalugu. Taava ilai aataat pernarluta taanna misikkamik perulunnartorujussuugami. Taava immikkut ilai anillakaasariaqarluta uku isiginiagassagut annertungaatsiaramik. Imaassuunngikkaa. 2 timer missaa hotelitsinnut busserpugut. Taava illorparpassuit assigiiaartorujussuupput. Qaqortut, rækkehusit. Hotelissatsinnut pigatta ila pissanganarluni qanoq isikkoqassanersoq ilui. Londonimi mikkiartarit qaamanerit aalajangersimasuinnaat ineqarfiit kisimik. Taavali busseratta taartuinnaaviusut ila. Motorvejimi. Ja. Avataat tamarmik taartuinnaallutik taanna Islandimi allaanerugami. Akilisannginnera peqqutaalluni ila qaamasorujussuugami. Alianaatsoorluni immaqa qulleeralersorsimagami suli. Hotelitsinni pivugut. Hotel 65. Sunaaffa immikkutaartoq ila. Immikkut isaariallartilakkut immikkut tamarmik isaariaqaratta, immitsinnut pippissuulleq immikkut taamalu atanikuutigalugu, immikkuuleriataarnerput taavalu nalersartorujussuullutik ilagaat sumiippammi. Silami aneriarlutik allamukarput matsorsaateqanngikkaanni ajornakusoorneq. Siullermik ataatsimoorniarneq ajornartorujussuusimavoq. Taavalu planigut tamatta assigiinngitsuugamik pissagalugu aamma tassani aningaasaatigut killeqariarmata aalajangernikuusimagatsigit, soqutigisagut aallaavigalugit angalaarniarluta. Ilai arsarteriarput. Ilai assigiinngitsunik siunertaqarluta angalaaqarpugut. Ja. Takusiatit soorlu piikkutsinnaasagut orneqattaarpagut. Soorlu Stonehenge-imukarpugut, ila ujarnitsuut taakkua cirkelinngorlugit ilisat.